Vamos a empezar el proceso de colocarle y salarle a estos tornillos de pulgada que están ubicados en el sillín. Estos tornillos de pulgada aquí en la tuerca. Le colocamos un tramo de varilla cuadrada de media pulgada para que solamente puedan accionar el proceso de aflojar o apretar, porque esto queda escondido debajo del bastidor. Vamos entonces a marcar 4 tramos. 4 tramos. Cada tramo lo vamos a colocar aproximadamente de 7 centímetros. ¿Sí? Vamos a usar la trozadora para hacer los cortes.